Halo, assalamualaikum. Sampai lagi di Rai Channel. Sekarang kita lagi mau ada acara palang pintu di daerah Raja Tangerang. Kalau di Tangerang nih udah nggak PSBB, ini lagi prosesnya nih. Lagi palang pintu. Assalamualaikum buat para sopleker nih, iya nih tuh. Kita lagi ngerapin nih ada yang namanya kembang kelapa, adat tradisi Betawi buka palang pintu di Rajak Tangerang. Mudah-mudahan lancar dan sukses buat para seniman bebas. Baik. Yara, yara. Kok kita nggak di-shoot kok? Benar. Ini gue lagi megang ini. Halo guys, Masya Allah, tabarakallah. Bul, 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 buka pintu, bul. Nih, palang pintu Pok, cilik pesan nih, buat para cewek sini, guys. Pok. Pok, Halo, sak. Buat para wanita-wanita yang ada di luar sana, tolong camkan ini ya. Ya kan, cari cowok tuh yang pecinta seni budaya, budaya dijaga, apalagi elu. Waduh, Masya Allah. Subscribe ya di Rise Channel. Kelap-kelip lampu di kapal, banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung hati. Rokok kretek dari Semarang. Ya, beri tepuk tangan. Ada apa lu gombrang-gambreng pagi-pagi masuk juragan gue? Bang, orang mau datang kemari beri salam dong. Bang, mohon maaf bang. Kalau kedatangan ayah beserta rombongannya bang, apa nggak berkenan di hati saudara-saudari cangkingnya? Babe, sebelumnya ayah ucapin dulu bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, burung dara di atas papan. Yang nyenang gerong makanin tape. Eh, siapa saudara di depan? Rombongannya bang Apan baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kencang. Oh, kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Pagi-pagi lu datang ke tempat juragan gue cuma mau bukain pintu. Iya. Bang, kalau kata orang Jakarta, ada abang tentu ada none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Gua nggak mau tahu nih satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat tempat juragan gua, Bang, kudu permisi. Bang, mohon maaf bang, orang tua umpamanya keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Bang, ayo datang berserta rombongan ya Bang Apan dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Apan pengen diterima dengan senang hati? Lah betul lah begitu. Bang, minum kopi di tengah hari. Jangan lupa golek pasirnya. Kalau Bang Apan yang datang kemari, gue pengen tahu nih Bang maksud serta tujuan. Betul! PH. Udah pengang petasan. Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya? Jelas, Bang. Emang abang sebelumnya abang kagak dikasih tahu? Kagak dikasih tahu gua. Kalau abang kagak dikasih biar saya kasih tahu. Bang, ada siang, ada malam, udah tentunya ada bulan, ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran bang, dan perempuan yang dalam gak bakal ada Bang Apan ame rombongan gue datangin kemari. Oh, jadi Bang Apan jauh-jauh dari Bekasi cuma nyari perempuan. Ya betul. Emang di kampung ini nggak ada yang cakep? Sampai ke Tangerang lu jauh-jauh anak juragan gue mau culik. Ya namanya bang kalau pengen jodoh bagaimana bang? Jodoh? Iya. Kata siapa jodoh? Lah kata gua barusan. Itu kata lu, PH. Bukan kata gua. Bang, ke pasar Jumat beli lemari, tapi sayang rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Apan datang kemari, tapi sayang. Neng siapa? Neng Endah udah yang punya. Balik lu. Apa yang kita balik? Si perempuan yang tadi ada jadi warteg. Ingat jadi warteg bagaimana mas jadi warteg? Lanjutin, lanjutin katanya bang. Bang cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam nih, bang apa nih yang ngajiin? Biar kata tuh perempuan apa siapa namanya? Endah. Neng Endah udah ada yang punya nih, tetap bersikeras bang Apan tetap bakal jadiin. Minggir lu. Lu belain banget Bang Apan. Gua di mari dibayar. Lu jangan pakai ngomong kalau dibayar, PA. Gua berjaga bayaran. Apalagi gua buat juragan gue. Gua kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Lah gua juga begitu. Namanya gua dibayar sama Apan, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Jalannya ribet bego. Lagi Jadi begini loh. Oh, so dia pala. Bang Apan masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kali kudu buangnya. Ini hari palang pintu kayak gini masuk. Sebelum Bang Apan punya persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya bang. Jelas ada syarat Bang, bang. udah tentu dalam kan kali deh udah dalamnya, udah tentu deres airnya. Kalau emang apa syaratnya? Loh, gerobak emas udah maharnya. Waduh, sombong amat Bang Apan. Bang, keluarga juragan gua kagak gila harta, harta nomor 5 bang. Anak kodok di atas batu, biang elor di tanggal 1. Kalau Bang Apan pengen dipungut bantu, nih kudu bongkar gua punya palang pintu. Orang palang pintu Bang Apan berkelahi, gimana Bang Apan? Ayo terus. Berkelahi ini Bang Apan urusannya. Usah lanjut terus aja. Lah Bang Apan ke perempuan, lah gua bongsot muka gua. Urusannya, amplopnya tambahin. Bang, anak monyet. Nyariin kutu. Anak monyet. Anak monyet. Dikatain monyet. Lu monyet nunjuk ke atas. Mal sakit bal, main palang pintu bohong-bohongan. Gua tahu main palang pintu Main bohong-bohongan. palang pintu buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Gua tahu. Gambarnya bohong-bohongan. Nah lu monyetnya. Apa? Kan pantun. Gua tahu pantun. Lah kan itu cuma pantun. Nih, kalau gambar tuh. Tangan doang, tangan doang. Oh, tangan doang juragan yang bunyi. Gila lu. Tangan doang bunyi nih. Oh, bohongan. Emang tadi gimana? Hah? Tadi lu gimana? Begini. Bisa pelan-pelan, Amir. Gigi gua langsung ompong. Hah? Anak monyet nyariin kutu. Biangnya nongkrong di atas bangku. Bang, kalau emang kalau pengen begitu, nih, tetap Bang Apan pengen masuk. Waduh, paksain. Apaan? Ya gua paksain tetap. Bang, gue lumping dari Tangerang. Kedipin mata cari menantu. Pasang kuping Bang Apan biar terang. Hadepin dulu jago-jago sini satu persatu. Oh, jadi bocah ada pinjaman abang. Lah, di sini mah banyak jagonya, Bang. Bang, bintang sawan awan aing 5001. Berapa banyak abang punya jagoan? Terpaksa jagoannya Bang Apan hadapin satu persatu. Minggir. Waduh. Tinggi nggak tahu kok di Tangerang banyak jago-jago panjang. Hei, kasih unjuk, maju. Jangan bikin malu babe. Sini. Nih, Bang, lu lawan petil maju. Ayo. Lu palang pintu mau bawa Kasih unjuk golok ya, biarin bayaran gua dobel, bego. Ayo sini. Kasih unjuk musik. Kasih unjuk golok ya. Hei, lu jangan mundur. Itu kan tukang kunci. Mana yang palang pintu gua nih? Bang, 7. Lagi motongin bawang apa di belakang? Lu ngapa jadi bareng sama tuan rumah? Kerjaan lu dibayar, PA. Ya gue saya suruh nonton. Nonton emang lu penonton bayaran? Iya. Kas unjuk, Unjuk apaan? silat. Yang buat motong. Itu silat, PA. Sila beli ganti ya. Iya, kas unjuk. Masih unjuk siapa? Bang apaan? Wah, lu. Kalau mau tahu dalamnya rawa, Bang Apan perlu tahu kali semana. Bang Apan kalau mau tahu yang nama jawara, nih Bang sedikit buka permainan. Wah, Lu, ada apaan? Lu kalau maju majuan dikit kaki orang keinjek lo. Siapa? Jangan aku. Mana Neng? Katanya kaki aku. Kas unjuk. Tunjuk nih. Mulut lu bau buaya. Nih lu lihat Bang Apan. Cukup! Kalau kumuh. Udah. Udah, jangan banyak-banyak. Kenapa? Ntar ini stroke. Cuma begitu doang. Ada lu yang kayak begitu? Oh, udah banyak. Kas unjuk. Lihat Bang Apan maju juga nggak apa-apa. Bang Apan mau maju. Oh, nggak usah, Bang, nggak usah. Udah ganteng begini masih maju aja. PA lu. Boleh, gondrong dong lu. Bab, beli paku ke cewek, aku lagi mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku anak Betawi, nih sedikit gue tunjukin punya permainan. Cukup, jangan banyak-banyak. Ntar lu nyontek. Lu gondrong doang, gondrong sialan lu. Sama dia kan bapakku. Mending ini gondrongin nggak parah. Gondrong doang lu nggak nyopet. Buset. Lu ngajarin nggak bener lu. Munduran lu. Lu rasain lu. Lu rasain lu. Balik, Bul. Yang bener, Bul. Oh, udah, Bul. Bul, bayaran gocek, Bul. Mukanya gua bengkak gila lu. Yang gua suruh balik-balik. Wah lu. Ah, golong lawan. Ah, golong lawan. Lawan. Nyari gue tanya maksud dan tujuan lu datang ke sini mau ngapain? Anterin Bang Apan duduk di persalinan. Pelaminan. Maksudnya begitu Bang pelaminan. Hah? Salah ngomong gue. Apaan? Gua lu kalau gampar bener-bener dong lu. Gampar lu pakai kaki lu. Apa lu bilang? Gampar lu pakai kaki. Tangan. Tangan. Bul, gila. Tangan dari mana kaki? Kaki lu. Tangan. Saking Coba lihat, Coba lihat. Nih, gua buka baju. Nih hari gua tanya lagi, lu ngapain datang-datang? Saya nganterin Bang Apan pengen duduk di pelaminan. Oh, lo mau dudukin di pelaminan? Iya. Ini hari pelaminan yang ketebang. Wah, ini baru anak buah juragan. Gua tenang, Baba tambahin, Mbak. Ini hari gua pindah ke ambal. Ambalnya ini hari gua bakar. Ini hari gua pindah ke Ubin. Ubin ini gua bongkar. Bang Apan duduk mana bego? Ya, nggak bakal jadi urusan ini mah. Ubin lu bongkar. Iya. Gua jawara ke tukang. Iya, digampar gua lu belain gua ngapa? Kalau gampar mah pelan-pelan gitu. Lu begini bego. Kepala, minggir gua tegasin. Ya, minggir. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita di dalam laci. Lebih baik juragan bawa pulang, ntar malam gua kawinin sama banci. Bang, masak sayur asam dalam panci udah matang, taruh di atas peti. Bang, apa daripada dikawin sama banci? Mendingan kita sekarang berkelahi sampai mati. Wow, mati. Ini bayarannya gede nih sama Bang Apan, gua tahu. Kayu panjang jalan melintang, ambil gergaji potong pinggirnya. Kalau lu pengen tahu namanya Pangalang, nih gue palang pintunya. Oh, lu palang pintu. Lah iya. Lu bukannya beca yang dirajek. Bercanda kamu Bul, yakin Bul. Cuma mencetin tombol doang lu. Tenang kalau sama orang sini mah, Bul. Oh, tenang. Tenang lo, juragan lagi ngerogoh. Ini nyawer. Ngerogoh kantong. Mau nyawer. Pahanya gatel. Kamu kece emang main empang ikan cepat jangan abang matiin. Kalau ngomong emang gampang cepat abang buktiin. Silaturahmi bukan hanya lebaran tapi penuh kesadaran. Menang kalah bukan jadi jaminan, mending kita jalin tali persaudaraan. Bang, gitu dong lo dari tadi. Urat gue, Bul. Sakit deh. Ya udah gitu damai kamu itu. Wih, Bohongin gue lo. Lah, dia aja gue bohongin. Bohongin lu, Mas. Bayaran lu gue potong nih hari kalau lu bohongin gue. Nyupir lu sendiri. Ya, jangan ya. Buset. gua sama Diki kayak topeng monyet lu. Dang dung dang dung dang dung. Ariel. Mau ngapain? Apa? Itu adik gue. Eh, gue juga abang lo, Bul. Gua abang ipar lu, eh. Sakit bul kabarin mulu. Jangan bawa-bawa abang ipar. Ntar lu nggak mau bagi duit. Ngempanin po lu begini amat bul, bul. Ayo, ayo lagi sampai. Satu kampung muka gua. Jangan ngambek. Banget muka kebul. Wes. Gampar, Bang. Gampar, Bang, kenceng, Bang. Nggak apa-apa digambar tuh dibagi 20.000. Allah Akbar. Allah Akbar. Ah, Bang. Ngapain lu, ha? Apa gua buat? Yan, lu, Yan. Main aja, main. Gua capean. Lu kalahin. Tadi ada yang lempar 20.000. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau bisa tambahin lagi lah. Pegang. Yan, yan. Biasa aja dong, dong, katanya dong. Iya, Allah. Aduh. Aduh, aduh. Kebo, kata kebo. Udah, ampun, udah. Udah. Lawan asal bengok muka gue. Lawan, lu mah bengong-bengong aja. Lalu yang udah jatuh. Muka gue bengop ini. Bayaran 20.000 muka gue bengop. Gede doang lu. Lawan, Lawan. lawan. Mana lagi? Oh, masih banyak. Eh, Ricky Harun. Ricky Harun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, sopan amat nih jawabnya. Bang, ayo masuk. Lah, hei. Buset, main masuk-masuk aja. Yang gede lu mulai jatuhin, yang kecil lu belum tentu. Oh, lu mau jatuh juga? Hahaha, belum tentu. Dulu, kayaknya gua ngapa. Nah, lu udah laki pakai masker. Ricky Harun. Ricky Harun. Yang main sinetron. GGS. GGS. Nyampe film tatapan haram ini. Kenalin. Tukang ayam sebelah. Izinin abang gua masuk cepetan. Udah digeroyok. Tadi siapa namanya? Bang Apan. Siapa namanya? Bang Apan. Bang Apan. Bang, namanya siapa? Apaan? Dia nanya lagi apaan? Namanya siapa? Bang Apan. Bang Apan. Iya. Iya. Siapa namanya? Apaan? Apaan? Bang Apan, Tea. Bang Apaan? Ketutupan rambut. Hei Bang! Lu bilangin sama Bang Apaan? Dia mau kemari mau ngapain? Mau kawin. Hah? Mau kawin sama kucing? Kucing. Lu mah kalau ngomong. Lah iya bang, bukan kawin. Nikah. Sama siapa? Lah iya. Lah? Sama siapa bang? Sama Enda. Eh jangan salah, di sini Enda ada 3. Oh. Awas bang lu bentar. Lah iya, Lah. repot. Tiga-tiganya. Tiga-tiganya mau? Hah? Lah tukang masak lu namanya Enda mau? Hah? Tukang cuci piring Enda juga. Ada yang sama enggak. Makanya mau lo. Enda anaknya siapa? Enda ada siapa? Binti siapa? Binnya? Hah? Lah, udah kuat. Sini, banyak tongnya gua gampang. Siapa namanya? Sidik. Sidik. Intinya. Tak dulu, gua tanya dulu. Benar betul begitu. Buset deketnya. Yang mendekat. Apa namanya? Binya sing sing. Kagak salah. Iya. Bener. Iya. Bin Sidik. Udah ayo masuk. Entar dulu, Bang. Buset, di sini mah kagak sembarangan lu masuk. Palmerah banyak Cinanya, Erawa Blong banyak Betawinya. Baju lu merah, celana lu merah, berat dikit copot tulang ijanya. Aduh. Mana habis kesangkut seng. Lah, Bang, terakhir kali Hah? tolong beliin abang abang peci hitam Hah? buat dipakai ke pesta hajatan. Maksud lu? Saya benci yang namanya berantem. Hah? Mending kita jalin tali persahabatan. Buset dari tadi tenggorokan gua kagak serak. Lu kayak mau bacok lu. Gua mah nggak pakai samping-samping, langsung aja gua dipak. Dada gua didupak begitu. Bagaimana tadi? Dada gua dua begitu. Sama kebo. Ah. Ayo. Udah siap banget. Lu muter aja muter. Hah? Lu bisa diem kagak? Gimana tinggal kegendingan? Gua yang capek. Kegendingan. Biasa aja dong. Mau bacok. Lu dek. Lu berantem sampai deplok-deplok begitu gua ngeri wig lu copot ya. Beneran. Oh, ini beneran. Gua kira lu wig. Bang, Lanjut. Lanjutin. Baik. Sama, tajamnya mas. Udah. Hitamnya bayar dulu. Bikin dong. Wignya copot. curang lu. Rambut gua lu bubut. Emang rambut hilang? Apa? PA semua. Bikin malu juragan doang lu. Di belakang. Bagaimana bang? Bang, Abang rontok semua. cukup dah bang, cukup. Kan abang tahu orang mati kudu disolatin. Jangan lupa abang kirimin doa. Syarat yang pertama abang Apan udah penuhin, tapi masih ada nih bang syarat yang kedua. Masih ada syaratnya lagi ya bang? Apa aja bang? Coba tolong sebutin. Ngelawat pakai baju hitam jalannya jauh ke pasar Terkanji. Saya pengen lihat Bang Apan juga jago berantem, saya pengen denger bisa mengaji. Tadi dunianya sekarang akhiratnya begitu bang? Betul bang. Bang paling enak gue bikin. Kalau begitu paling enak dicobain. Jangan kate baca sike bang. Ngaji semalam suntuk. Nih bang Apan jadiin. Masya Allah. Ayo. Masya Allah bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق وكتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وعونهم إلى مكارم الأخلاق سبقا. وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bagaimana, Bang? Bang, soal berantem abang jago. Soal ngaji abang juga pinter. Kalau saya cuma bisa bilang, Bang, ubur-ubur dari Cinangke, ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palang pintu udah terbuka. Saya persilakan keluarga besar Bang Apon masuk ke dalam. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Assalamualaikum. Insani. Hai, alhamdulillah nih kita sekarang udah kelar main palang pintunya dan berjalan dengan lancar, nggak ada hambatan. Terima kasih ya yang udah nonton Rais Channel. Ya, hah, baik. Ah, baik. Tadi Ren nggak mau tampil, katanya malu masa. Bukan ada kerjaan nih buat Arin. Kerjaan apa? Coba pantunnya Bunda mau dengar. Dan dulu ya teman-teman. Teman-teman punya skuter. Ren punya pantun nggak? Punya dong. Apa pantunnya? Ren kelamaan ya, ya udah. Sampai jumpa lagi ya di channel Rais Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe.